Xyoo 2026 ne mas kub ntxhov loj tshaj plaws li. Tej nom tej tswv los yog txoj cai ntsuj li ntsuj, ua ntxheb ua ntxhov, ib lub teb chaws yuav txha ib lub teb chaws yuav sib ntaus sib tua. Peb cov Hmoob los sib khib sib thuam ua plaub ua ntug thoob teb rau thoob chaw, ntshia plaub ntshia ntug rau ub rau no, tsim teeb meem rau ub rau no, sib cav sib ceg thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no yog cov Hmoob thiab. Tam sim no mus saib cov kwv tij Hmoob Amelikas mas muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, muaj kev lwj siab ntxhov ntsws lawm thiab. Kuj yog ib qho uas txaus txhawj xeeb kawg nkaus li thiab na. Mas tsis pom qab yuav hais lub neej tom ntej xyov yuav ua cas ua lawm, xyov yuav pib qhov twg thiaj yog lawv lawm. Mas kuj yog muab saib mus saib los xav mus xav los mas kuj yog txaus nyuaj siab kawg nkaus li thiab txaus meem txom tshaj plaws li lauj. Tsis paub yuav ua li cas lawm thiaj li hum tsis kum li ua lub teb rau lub chaw, tsis paub yuav ua li cas thiaj hum rau cov kwv tij Hmoob lawm lauj. Mas cov ntiaj teb hauv qab ntuj khwb no mas cov nom cov tswv loj kaj teb kaj chaw los luag yeej hloov tswv yim hloov kev coj tas thiab, luag coj ntsuj ntsuj coj tsis tsis, mas luag coj kub kub ntau ntais heev lawm mas txaus tshiab txaus ntshai heev lawm. Koj ua dab tsi los twb ua tsis tshua nce tes thiab ua dab tsi ua tsis tshua tau noj lawm, mas tsis yooj yim kiag li lauj. Mas yog ib qho kev ntshai noj ntshai haus tsis yooj yim txhawj xeeb kawg nkaus li. Cov muag tshuaj muag luam ub ni tej ua laj luam qhib tuam txhab los yeej nyuaj kawg nkaus li. Lawv yeej muaj kev lwj siab ntxhov plawv muaj kev nyuaj siab ntxhov ntsws lawm thiab. Yog muaj ntau ntau txhij txhua tsis muaj no ces phim ib mag nplua nyiaj thiab mag kaus thiab, mas nyuaj tshaj plaws. Sib ntsib dua txog qhov rooj lauj.